Хымш рышьҭахь иҟало алхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп Гәдоуҭа ақалақьи Оҭҳаратәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҟны. Гәдоуҭатәи 18-тәи алхратә ҭыԥ хада аҟны абжьыҭара ҟалоит аҩбатәи ахԥатәи абжьаратә школқәа рҟны. Ари алхырҭа ҭыԥ хада ахантәаҩы Ҭемыр Шамба ҳицны, ҳара иахьа ҳаҟан ахԥатәи ашкол аҟны. Араҟа абжьыҭара аламҭалаз аусурақәа зегьы мҩаԥгоуп. Арахь иааиуа алхыҩцәа ирылшоит џьабаа мбаӡакәа абиуллетен аиура, насгьы иазгәаҭатәуп зыбжьы зҭиуа урсиқәа араҟа заа ишкыдҵо. Иааидкыланы уи аҽны абжьыҭаразы ара ашәҟәы иануп 1000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Алхратә комиссиа аиҳабы Инна Ҳалуашь ҳанлацәажәоз илҳәеит, лара лнапаҵаҟа аус зуа алхрақәа рымҩаԥгаразы аԥышәа бзиа ишрымоу, агәрагьы ҳлыргеит урҭ еиҿкаарала ишымҩаԥысуа азы. Ҳаҟан ҳара иахьа иара убас Виктор Аргәын ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟынгьы. Ара абжьыҭаразы ашәҟәы иануп 2000-ҩык инареиҳаны алхыҩцәа. Араҟагьы ихәҭоу аусқәа зегьы мҩаԥгоуп алхрақәа еиҿкаарала рымҩаԥгараз. Икнаҳауп асиақәа, ирымоуп абжьыҭараан зхы иадырхәаша амаругақәа зегьы. Ари алхратә комиссиа аиҳабыс дыҟоуп Людмила Ристова. Иазгәаҭатәуп лара аус лыцызуа еиуеиԥшым алхрақәа шымҩаԥыргахьоу, ианакәызаалак урҭ ахәшьара бзиа рыман. 18-тәи округ аҿы, актәи аучасток аҿы алхыҩцәа ҳара 1181 асписок аҿы, асиаҿ иҭаҩуп. Ҳа ҳгәы иаанагоит, рызегьы ирдыруеит, ирзымдыруа ҳәа иҟаӡам, аҷкәынцәа заманақәа роуп. Хагба Алхас Исмеҭ-иԥеи, иара убас Ахба Асҭамыр Иаков-иԥеи. Арҭ аҷкәынцәа бзиақәа роуп. Алхыҩцәа дара изырҭаху, ргәы зызцо ирыбжьарырҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҿкаарала имҩаԥыс ҳәа шәгәыӷуеит? Са сгәы иаанагоит, ахаангьы агха ҳмыхьӡацт, агха ҟаҳҵаӡом, ламыс цқьала ҳазнеиуеит ҳусура, аус змоу алхыҩцәа роуп. Ҳара ҳмазеиуп. Иахьа иара убас ҭелла ҳара ҳаҽимаҳҭеит Оҭҳаратәи 19-тәи алхратә ҭыԥ хада ахантәаҩы Мирон Чагвидаӡе. Уи иажәақәа рыла, абжьыҭара мҩаԥысраны иахьыҟоу ақыҭақәа быжьба алхрақәа рымҩаԥгара иазхиоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.